Up to that point, that complaint, and it be easy for somebody to sit on radio and talk say Shatta Wale no do this, Sarkodie no do this. I'm not saying we don't have, we the artists, we have things we for do still, because every time there's like a step. But if you dey radio for Ghana for close to 20 years, wey you no fit come enter Choice for here or BBC, I don't think you have the moral right to talk about artists wey dey Ghana wey no move. I'm back in Ghana. I'm back in Ghana. Anything that is your problem, just tell me. You know say me, I be problem solver. Me, I no be problem creator. I be problem solver. Me, I dey solve problem. You understand me? So link me up. Tell me. You understand me? But shout out to Sarkodie, man. You just like hit the nail on the head. Okay. I wonder how some people go dey feel right now. Say Sarkodie talk this thing, Sarkodie talk that thing. You know, it's like, it be the truth the guy dey talk. It be the truth. If you chop 20 years for radio, wey you never go BBC or CNN, please don't talk about Stonebwoy, Sarkodie, Samini, MDK, Chris Wado. See, let me just talk the thing well. So say you no go look like, don't talk about any artist, because you don't know how artists suffer wey dey get studio. You don't know how Kuami Eugene dey suffer before he dey enter studio. You don't know how KiDi dey crack him brain before he dey write music. You don't know how Black Sherif dey crack him brain before he go fit put out something. You don't know how the how become the how. So don't be like somebody wey just dey there wey you wan just show somebody wey e dey, you wan show say you get sense or, but massa, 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 massa. If you get sense, go do science. If you get sense, go do science. Science people, they be them, they get sense. If them, they do things for the world wey we dey. Science, science, science. Go do science. If you get sense, go do science. Yabre, yabre. We are tired. We are tired. We are tired. We are tired of the Yakitis. We are tired. If these things wey I wan make we dey talk, it's not about fight. It's not about we beefing ourselves to show this one that we are this and that and this and that and this one is better than this and this one is better than that and this one want to do this and this one is better than that. Nigga, we just came to do music, and the music for Ghana, it be like competition, it be like war, it be like music be beef for Ghana, beef. If people know that we are going to create a music industry full of beef, we should have asked the government to build us an abattoir. At least abattoir. So that we all go and work there. Because abattoir is where you get beef. Abattoir. But we dey there wey some things dey happen. People no dey talk. People, yo, shouts to Boogie Down Nima. Yo, that's my manager in America, though. Yo, Boogie Down Nima, you know, Hashim. Hashim, I beg you, eh? Tell Ture say, record this here, give Ture. Ture, I forgot. I brought the thing to Ghana. Yo, shouts to Ture. Ture is one of the designers in America that has been doing so much work. You know, he's been working with Busta Rhymes, he's been working with a couple of like big, big artists, you know. A whole lot of people. I don't even mention, I don't want to make a mistake, but Busta Rhymes there, I know say it be Ture. Any shot I say Busta Rhymes there, it be Ture Designs. You understand me? And it's from a Ghanaian. Yeah, my special. It's from a Ghanaian. You get what I'm saying? It's from a Ghanaian. Hey, the way I mean the thing. But it's this is a lens. This is my lens. When I'm at the back of my computer, I like to, you know, be in my lens. You know, big man thing. You know, check my lens. You know, some Cartier gold and shit. Standard. Yeah, but yeah. Now I'm on this for Sarkodie because Sarkodie has done so much good for me this morning. I'm so happy with what I heard him say, and you know, the thing dey affect people, but people don't want to. You understand me? But you know, say we have to support ourselves. You understand me? Me, nobody dey support me. I dey support myself. So that's why I dey make. That's why me when I dey talk, I no dey talk with fear. I dey talk with vim. What be fear? The fear of the Lord is the beginning of wisdom. So if you fear God, you go fit talk vim to people. Nobody go fit do anything. Who go fit do anything? It be the truth you dey talk. I no dey come talk anything make e affect anybody, and or maybe I no dey come insult anybody, or I no dey. When you are being foolish, I will just give it to you one time. I don't mind. Yeah, but when it's real, it's real. Let's be real. Talk without fear. Talk without fear. When you talk, you talk with her. Talk with him. Hey. You talk with him. Somebody will see that. Hey, Charlie, this guy, he get vim. Oh, yes, I get vim. No be so clean or omo. It be vim. Vim. Those people who know vim, they know what vim be. Vim. They take wash bathroom, toilet, everything. So I dey talk with vim. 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 They dey take wash veranda, everything. Vim. They dey take wash sink, everything. Vim. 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 Those days, vim. Some products, vim. They take use. You understand me? Standard. Me, I dey tell you. Listen to something.